Danko, sithi yiyo leyo ndaba bafethu. Akufuni ngithi mina ngithukene yatwa, but ngizokutshela something. Ayikho impumelelo ngaphandle kwenhlonipho yatwa. Yeah. Your success lies on your respect yatwa. The amount of respect you give is the amount of success you will get. Yathola leyo nto leyo. So ekugcineni asifundanga bafethu, nathi isilungu sisidobha lana esitradini sikhuliswe ilokishi yathola. Asina stress bafowethu yathola. Ningasblame. Mawubona ngathi iphukile i-English ilungise yathola. Thina sikhulele esitradini, asikhulisanga ama-Kellogg's, sikhulisa umdoko nephuthu. Yayithola right there. Danko namani. Asibeni mnandi.